Yote nigize sio professor, siandike horizontali, nisome vertikali, sababu kabla kwa kwanza mimi nasikiliza Ensili Matari. Nikifika klabu mashabiki wote naruka, hakuna tapulala mpaka jogwa tapulika. GZB mtu mzima, nipe kingine zaidi ya heshima chochote. GZB ukweli mimi sijali, maisha sio mpaka we ya kifahari. Usinizarau kisa mimi naishi kinama, maisha ni mzunguko, fahamu mtoto wa mama. Naweza kuwa mbunge kwa kuongea unainama, au sio? Kabako chini homi bado kini kabako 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 wanamwita Jize. Jina langu kabisa. Iminsi myinshi. Ego je ndio. Ubwo umutagase gusubira n'amavuta. Mbo turashima Imana kubera tubona bucya tukabona busubira busubira kugeza uno munsi. Ubundi ni ibyo gushima. Ya. Jize B, ndakwakiriye cyane mu kiganiro TUA, bakunzi ba EATV, Shasha the Queen, nk'uko mumenyereye mu kiganiro TUA munsi nabazaniye Jize B. Ndazi ko muri benshi mumukunda kandi mwari mumaze iminsi mumunsaba, none sinamubazaniye, afise bishasha tuje kuyaga. Fata agatebe wicare tumwakire. Karibu cyane mugira kandi. Merci beaucoup, merci beaucoup, ndabashimiye cyane, nshimira na TV yanyu, ni ukuri kw'Imana ndabashimiye cyane. Ni Jize B, umuririmbyi wa kera, tukuzi uririmba kuva kera, ariko indirimbo zawe ntabwo tuzibona cyane. Uno munsi turaza kubona indirimbo nshasha muri mu gushira hanze. Mbega iki tuvuga yuko ari ikinogo, iki kinogo cyari hagati ni kubera iki vyabaye? Wadusigurira impamvu? Urumva icyo dufite mu Burundi, umuntu afite impano arayikoresha, ariko impano yiwe igenda igabanuka bivanye n'uko atabantu babaha intege. Yarakoze indirimbo nyinshi kandi benshi barambwira ati: "Jize B, wewe waherutse ukora indirimbo we na Tinas, waherutse ukora indirimbo we na Tarias, ariko nta zindi ndirimbo waciye usubira gusohora mu gihe ufite indirimbo nyinshi." Je ndafite indirimbo zishika 16 uranyumva, izo zose kandi nazitanga ku maradiyo, mugabo ntizavugijwe, uranyumva? Kandi ivyo vyatumye nyinshi intege, nkabona kumbe uyu mwuga ndiko ndajamwo nta nguvu mfise. Ego, indirimbo nazikoze kandi nyinshi, kandi nyinshi. Narakoranye na Black G, narakoranye na Miss Jimbo, narakoranye na Farias, narakoranye na Timas, narakoranye na bariya benshi, nakoranye amafeaturing, sino navuga amafeaturing menshi menshi menshi, mugabo yose yabaye ubusa. Ego rero urumva mu Burundi turafise ikintu, ikibazo dufise ni cya promotion. Promotion nayo dufise, abajournaliste benshi asoma yicara ikintu cy'isaha cyangwa amasaha 3 ariko yavuze indirimbo zo hanze nk'uko yavuze zo ngaha mu Burundi. Rero icyo rero ni ikintu gica intege abaririmbyi benshi. Nta kuntu ushobora kwicara ugasanga ariko aravuga amakuru y'umuntu atamuzi, akavuga amakuru y'umuntu atanico yamubwiye ngo amuvuge ko atanaho bazohurira. Atanaho bazohurira, mu gihe afise bene wabo b'Abarundi bavuga bakagana. Kandi rero iki kigutangaza, muhuye n'uwo mujournaliste akubwira ati: "Wewe ndakuzi, uririmba neza, kandi indirimbo yawe nini ndayikunda," mugabo akananirwa kuyivuza. Sifa kama zote. Akananirwa kuyivuza vraiment. Akakubwira ati: "Indirimbo iyi ndayikunda, niyi ndayikunda," mugabo akanga kuyivuza. Afuma yirirwa umunsi wose ariko aravuga amakuru y'abajoueur cyangwa abajournaliste cyangwa abaririmbyi bo hanze hakuvuga Abarundi. Nimba cyo rero ni ikintu gihora gica intege abantu. Tukiri ngaho nyine, uravuze ati abajournaliste baranegirija ibikorwa vya bene wabo, ariko namwe namwebwe mwebwe nyene ubwanyu hariho ukuntu mufise négligence, ariko si kuri mwese. Hari indirimbo wavuze ati warakoranye na Black G, M9, Jimbo, benshi benshi benshi, harimo na T-Max, ariko dusubiye inyuma hari indirimbo mwakoranye wowe na T-Max haraciye igihe. Iyo ndirimbo ntitwavuga ngo banse kuyivuza ngo bakoze iki, no iyo ndirimbo gushika ubu ntayo turumva. Mbega twavuga yuko ari défaut y'aba journaliste canke ni défaut y'iwanyu? Ndabwira ikintu kimwe: indirimbo zanjye zose nakoze, abantu ba mbere batanguye kuzigira kuzishyira kuri YouTube yari Inezanet. Kandi iyo ndirimbo nimba ntihenze mwayikoreye kwa Jackie Classic, ariko ntacyo bigera tubona. Ah, indirimbo ya mbere natanguye giye gukora nayikoreye kwa Lawi Production, ya kabiri nayikoreye kwa Etizo Technology Sound, ya gatatu nanizo novuga ni nyinshi nanizo novuga. Iyo yawowe na Simax n'ubu tutarabona yakorewe kwa Jackie Classic. Ziriho nyinshi zakamaze kunkorera kandi zose ndazifise, gusa ndaraba kuzisohora, nkaraba aho ndazisohorera byose, nkabona umenga nta ntego mfise, urabyumva, nkabona umenga nta ntego mfise kubera n'abariko barasohora simbona n'icyo nokubwira. Okay. Urashoboye kuvuga ati nta ntege ufise, ariko uno munsi turabona ugarutse mu mwuga kandi ukaba uzaye morale imwe idasanzwe, umuvuduko nkoronka ukuntu ndawuvuga. Mbega ubushize hariho ukuntu twari ko turaganira, urashobora kuvuga ikibazo ca amicale, uravuga yuko hari amahera baronka ariko ntibafashe abaririmbyi, uravuga vyinshi. Mbega uno munsi kugarutse mu mwuga, tuvuge yoba ari amicale yagarutse gukora bimwe yahora ikora kera, canke vyoba bimeze gute? Ya mahera yoba agarutse kubafasha ba baririmbyi ndundi, gushika yaho Jize bavuga ati: Uno musi nanje sinosigara inyuma, reka nanje ngaruke"? Urumva umbagije neza cyane kandi ndagushimiye cyane. Reka nshimire T-Max kandi cyane kubera T-Max yari Mawa yako gawe. T-Max yarambwiye ati: "Jize, nakuntu hip hop yoguma hasi, reka turabe tugerageze basi tugire n'akavuyo gatoyi muri iyi minsi ndi ngaha, hama turabe ukuntu bica bimera." Kandi yarabikoze, s'il vous plaît, niyo yampaye intege. Jewe no kuririmba vraiment nta n'ivyari mu mutwe, ego nta n'ivyari mu mutwe, mugabo yaravuze ati: "Jize, nta kuntu nova ngaha ata kintu dukoze je na wewe, reka dukore indirimbo hama isohoke." Indirimbo twarayikoze kandi twarakoreye mu nzu yiwe. Oh, harya hari mu nzu yiwe? Ego, hari mu nzu yiwe. Jewe narakoze, turiko turanywa agakanya, arampa ndanugubira, ndasubira ndanugubira, chorus ntangura kuyumva. Amaze kumva chorus ko imeze neza, aciye ambwira ati: "Hamagara producteur aza turikodinga ngaha." Aha nyene? Aha nyene iwanje, uranyumva? Basi aho yashikiye rero naciye mpamagara producteur, acaraza. Amaze gushika, amasanamu arahari, niho rero tuca turikodinga. Tugiye kurikodinga, bukeye mu gitondo arantelefona, arambwira ati, ndamubwira: "None ko untelefone kare mu gitondo, ni biki? What is happening? Ni kiki cyabaye?" Acambwira ati: "Jose, je namenyereye ndi hanze aho mba naramenyereye kuzinduka, ubu rero je mbona umenga Nacerewe. Nacerewe." Rero kuri ivyo rero ntugire ikibazo, gusa nagomba nkubwire ibyo ndirimbo je nabonye ari nziza kandi dutegereza kwigirira video. Amaze kwiyumvira ko dutegereza kwigirira video, ndashobora no gushimira Magic Soldier. Magic Soldier yaciye avuga ati: "Jewe kubera Dizembe ari grand frère w'iwanje, ndamuterereye kamera." Yaciye amurira kamera Magic Soldier, avuga ati: "Dize, je ndaguterereye kamera." Kandi vraiment yarabikoze, Imana imuhezagire. Kuri ivyo rero urumva twabaye nyine nk'inshuti nk'uko twamye dusanzwe turi inshuti, tuca dukora video. Rero iyi video igomba isohoke ni indirimbo irimo ubumenyi bwinshi kandi ni indirimbo novuga ko ari thème ata muntu n'umwe arayikoresha. Oui, indirimbo tuza Mwe mwumva gusa hawo, ariko ntimuzi abaribo. Mbega tukiri ngaho nyene, babona. Tukiri ngaho nyene, nimba ntagufatiyeho kandi nimba atari ibanga, indirimbo turumva ati "hawo", kandi tugerageje kumviriza ijambo "hawo", dushobora kuvuga ati barya banaka bariya. Mbega nimba atari ibanga, mwashatse kugena abandi? Kuko indirimbo wumvise gusiga titre urashobora kumva ati n'abantu bagenwe. Mbega barya abantu ni bande? Kubera iki mwahisemo kuyita "hawo"? Urumva indirimbo iriyerekana neza, uranyumva? Kandi byose biri muri iyo ndirimbo. Nibaze yuko ikintu wabonye. Utorinda kubaza kuko uba wakibonye. Kitu ulishakiona huwezi mpaka uulize. Ah, it is very bad. Wamaze kubona ingene vyagenze, babibonye, icyo tumubaza ikibazo n'icyaha. Wewe rinda. Kugira ngo turonke umuco. Aho muzokwibonera mwenyene muri video, muzoca mubamenya abaribo. Okay, kubera iki none mwahisemwo titre "How", mutashoboye guhitamwo iyindi? Ama titre ni menshi, kubera iki mwashimye kuyita "How"? Twashimye kwita "How" kubera bijyanye n'indirimbo ukuntu twayihinyanyuye, biraboneka neza ko ari bajya. Abo rero muzobamenya n'abahe, n'abasirikare, n'abapolisi, n'abakuru b'ibihugu. Rero muzobibona muri video. Muzoca mumenya conclusion y'indirimbo, gusa nibajya. Abaribo rero ni kumenya abaribo ni mu ndirimbo, kandi ni mpaka muri video vuba izosohoka, muzobamenya abaribo. Video turabona ari video ikoze neza kandi ku buhinga buhanitse. Mbega ijya video hamwe na audio, urashobora kutubwira indirimbo "How" ugerageje gushira mu biharuro yoba yatwaye amafaranga angana iki, uburyo bungana gute? Sinovuga ko yoba yatwaye uburyo bwinshi cyane, kubera kuvuga ukuri ni byiza, sibyo? Mbo nka Magic Soldier yavuze ati gize diwo grand frère wanje, kandi dusanzwe tuva hamwe, je ndaguhaye kamera banyu. Mbo muri video maze kuronka kamera, nibaze ko byose biba biheze. Icyasigaye nacyo ni plan y'aho dukorera, twarayishe abadufashije amasanamu kugira amere neza, nabo nyine baravuga ati Jizebi.